Сүртен, ооң ынаанда Эрзин кожууннуң мөгези Комбу Кежик. Монгуш Түмен бодунуң онаан октааш, 108 тос мөге аразынче кирип турар. Шөлче хүрээни Чөөн-Хемчиктиң мөгези Куулар Сайгал, ооң ынаанда Чеди-Хөлдүң мөгези Оюн Анатолий. Тиилелгени Чөөн-Хемчиктиң мөгези Ондар Мерген. Чотан Чаян, Чөөн-Хемчиктиң мөгези Ондар. Сүт-Хөлдүң аныяк мөгези Суурак Александр бодунуң онаан октааш, шаанче кирди. Чөөн-Хемчиктиң мөгези Куулар Сайгал, Оюн Анатолий, Чеди-Хөлдүң мөгези таваржы берди. Шөлче чалаттырып турар мөгелер: Тываның Арзылаң мөгези Монгуш Маадыр, ооң ынаанда Шалык Артыш, Тес-Хем. База Тываның Арзылаң мөгези Кара-Сал Седен-Очур, Сүт-Хөл, ооң ынаанда Өвүрнүң мөгези Куулар Аким. Маргылдаанда болза, аңгы шарманкада болза, арзылаң мөгелерни болза аңгылааштың болза, бир талапкы шарманкадан арзылаң аттыг мөгелерни, өскезинден болза ат чок аныяк мөгелерни ужургаштың болза, хүрешти мынчаар 108 мөгениң хүрежин эгелей бердивис. Чаа болза шөлче хүрежири-биле Тыва Республиканың Арзылаң мөгези Куулар Чимит, Өвүр, ооң ынаанда Хомушку Начын, Сүт-Хөл, чалаттырыпкан. База хүрежири-биле Тываның Арзылаң мөгези Амир Монгуш, Сүт-Хөл, ооң ынаанда Тес-Хемниң мөгези Эретей Күдер. Судья столунуң мурнунда болза 2010 чылдың Наадымның тулган чемпиону, Тыва Республиканың болза Арзылаң мөгези Кара-Сал Седен-Очур. Ооң ынаанда болза Өвүр кожууннуң төлээзи Куулар Аким хүрежин эгелей берди. База хевис кырынче хүрежин чалаттырары-биле Тываның Арзылаң мөгези Түлүш Сайын-Белек, Тес-Хем, ооң ынаанда Сүт-Хөл кожууннуң мөгези Монгуш Айсул. Тываның арзылаң мөгези Маадыр Монгуш. Бодунуң одаан октааш, дараазы черже кирген. Тиилелгеде Чеди-Хөлдүң мөгези Оюн Анатолий чедип алган. Арасал Седен-Очур, Тываның арзылаң мөгези, 2010 чылдың Наадымның тулган чемпиону болуп, бодунуң одаан октааш, дараазында эргелдеге кирди. Байырдан чедирип каалыңар Арасал Седен-Очурга. Хевис кырынче хүрээни чалап турар мөгелер: Тываның арзылаң мөгези Кара-Сал Эрес, Сүт-Хөл, ооң онаанда «Автомобиль» спорт комплексиниң мөгези Столол Николай. Тес-Хем кожууннуң төлээзи, Тываның арзылаң мөгези Түлүш Сайын-Белек бодунуң онаан октааш, дараазында эргелдеге кирипти. Эрендей Күдер, Тес-Хем кожуун, база салып тур силер. Эрендей Күдер, Тес-Хем кожууннуң төлээзи Эрендей Күдер бар бе? Тываның Начын мөгези Монгуш Начын, Чөөн-Хемчик, ооң онаанда Өвүр кожууннуң мөгези Куулар Айдыс. Тываның арзылаң мөгези Андрей Хертек бодунуң онаан октааш, дараазында эргелдеге кирипти. Тываның арзылаң мөгези Куулар Чимит дараазында эргелдеге кирген. Дараалаштыр база Монгуш Амир бодунуң онаан октааш, дараазында эргелдеге кирген. 2010 чылдың болза Шагаа тураскааткан болза, 64 шилиндек мөгениң болза тулган чемпиону, Тываның арзылаң мөгези Амир Монгуш бодунуң онаан октааш, дараазында эргелдеге кирипти. Байырдан чедирип каалыңар, хойчун арзылаң мөгези. Кара-Сал Эрес бодунуң онаан октааш, дараазында эргелдеге кирди, Тываның арзылаң мөгези. Шөлче хүрежири-биле Тываның Начын мөгези Седен-оол Ким, Өвүр, ооң онаанда Эрзин кожууннуң мөгези Намчаа Сүрүң-оол. Хүрежири-биле Тываның Начын мөгези Доңгак Кайгал-оол, Сүт-Хөл, ооң онаанда «Автомобилист» спорт залының аныяк мөгези Адыяанды Айдың. Хевис кырынче хүрээни чалап турар мөгелер: Чөөн-Хемчиктиң мөгези Монгуш Сылдыс, Ондар Бадый, Сүт-Хөл. Тываның Начын мөгези Монгуш Сылдыс, Ондар Бадый. Шөлче хүрээни чалап турар мөгелер: Тываның Начын мөгези Ондар Руслан, Сүт-Хөл. Ооң онаанда Кызыл хоорайның мөгези Кирбес Саян. Хүрежири-биле Тываның Начын мөгези Соян Сонам, Тес-Хем, ооң онаанда Өвүрнүң аныяк мөгези Ондар Аян хүрежири-биле чалап тур. Седи Сергек бодунуң онаан октааш, дараазында эргелдеге кирген. Тываның начын мөгези, Чөөн-Хемчиктиң мөгези Семис-оол Апанас. Ооң ынаанда Кызыл хоорайның мөгези Монгуш Айдың. Тываның начын мөгези Сылдыс Монгуш бодунуң онаан арып ап-тыр. Спортивный кроссовка кедип алган мөгени үндүрбес деп тур, судьялар. Кадыг идиктен кедип ал деп турар. Кирбе, Саян. Кадыг идиктен кедип ал. Кадыг идиктен кедип ал, ийи наскаатта деп тур сени. Хей-ле. Чок дээриңге кайын боор. Девиин соксадып көр деп тур. Ондар Руслан, эр бар. Ондар Руслан, эр бар. Сүт-Хөлдүң аныяк мөгези Ондар Руслан. Тываның начын мөгези бодунуң 20 акша сага чедип келген. Кадыг идик чок кижи хүрешке киирбес дээрин чугаалаан болгай. Кижи бодун хүндүлевес болза, тыва чонну хүндүлевес деп боор, тыва хүреш сайзырап турар хүнден хүнче кадыг идик ам эңдерик чүве ийин, эңдерик ам. Ону ам канчап чугаалаан-дыр. Хүрежири-биле чалап турар мөгелер: Каа-Хемниң төлээзи Монгуш Эрес, ооң ынаанда Чеди-Хөлдүң мөгези Шыырап Ай-Херел. Эргим хүндүлүг чонум, эртен болза Шагаа хүнүнде Улусчу чогаадыкка бажыңынга Тыва национал оркестр болза чараш оюн-тоглаазын көргүзер турар. Оон ыңай маңаа дөрт артып калган шилиндек мөгелерни болза тускай чалалга-биле национал оркестр чалап турар-дыр. Ынчангаш ам дөрт мөге артып каарга, маңаа хүндүлел чалалгаларын, билеттерин болза силерге тыпсыр. Ол безин улуг хүндүткел-дир ам. Тыва национал оркестрни дыңнап көрүп чоруур кижиге тыва сеткил болза кончуг бай болур. Ам окта силерниң ол ким артта калган болду. Чаа! Ой, чылдың наадымга үжүүр башкы Седен-Оол-Кий мөгениң төлээзи бодунуң онаан октады. Сөөлгү хүрежин чалап турар мөгелер: Монгуш Сайдажыл, ооң ынаанда Чаа-Хөл кожууннуң мөгези Ундулай Саян. Тываның начын мөгези Семис-оол Апанас бодунуң онаан октааш, девип чоруп тур. Шөлче, шөлче, дыктап көр, мөгелерим. Каа-Хемниң төлээзи Монгуш Эрес бодунуң онаан октады. Шөлче, Монгуш Канааттың дуңмазы-дыр бо. Шөлче хүрежин чалап турар Монгуш Аян, Кызыл хоорай. Ооң ынаанда Чадаана хоорайның Монгуш Түмен. Тываның начын мөгези Доңгак Кайгал-оол бодунуң онаан октааш, девип чоруп тур. Хевис бүрүзүнче хүрежин чалап турар мөгелер: Улуг-Хем кожууннуң мөгези Бургучук Буян. Ооң удурланыкчызы Таңды кожууннуң мөгези Чаттый-оол Шолбан. Шөлче хүрежин чалап турар мөгелер: Кара-Сал Каңмаадыр. Чөөн-Хемчик. Ооң онаанда Оюн Анатолий, Чеди-Хөл. Хүрежир. Чалап салып турар. Чалап турар мөгелер Кара-Сал Омак, Чөөн-Хемчик, ооң онаанда Дамчат Күзен, Улуг-Хем. Монгуш Начын-биле Куулар үр хүрежип турар баарында алгаш, дөрт кончуг деп турар, ынчангаш содак-шудаан эрткеш, дөрт кончуг киириптиңер. Мөге салыкчылары боттарының база үени көрүп тургаш, үр хүрежип, аңга-кымга дүрбээзи база дөрт кончуг киирип турган. Монгуш Сергеш, Төвүнүң мөгези, бодунуң онаанда саран эдилген. Бүргүчүк Буян, Улуг-Хемниң төлээзи, бодунуң онаан октааш, дараазында салыгже кирген девип чоруп тур. Тываның Начын мөгези Монгуш Начын бодунуң онаан октааш, дараазында ээлчегже кирген. Кара-Сал Омак, Чөөн-Хемчик, Дамчат Күзел, Улуг-Хем төлээзи, Улуг-Хемниң төлээзи үнмейн турар, Дамчат Күзел. Хевис кырынче хүрежип чалап турар мөгелер Сүт-Хөлдүң мөгези Ховалыг Любомир. Ооң онаанда Чөөн-Хемчиктиң мөгези Салчак Аяс. Тываның Начын мөгези Айдемир Монгуш, ооң онаанда Чөөн-Хемчиктиң мөгези Дамба Кудай-Мерген. Хевис кырынче хүрежир Монгуш Айдың, Шамбалыг, ооң онаанда Соян Аяс, Ак-Элик. Монгуш Түмен, Чадаана хойган, бодунуң онаан октаан. Тес-Хем төлээзи Соян Сонам бодунуң онаан октаан. Тываның Начын мөгези. Монгуш Айдемир туттуруп турган. Хүрежири-биле чалап турар мөгелер Монгуш Аяс, Кызыл хоорай, кезээде. База хүрежири-биле Сырак Белек-Байыр, Тес-Хем. Шамбалыгның мөгези Монгуш Айдың бодунуң онаан октааш, дараазында ээлчегже кирди. База Тываның начын мөгези Айдарган Монгуш база алгааш, дараазы берген. Хевис-биле хүрээге Каа-Хемниң мөгези Доңгак Назын. Чөөн-Хемчиктиң мөгези Кара-Сал Каң-Маадыр бодунуң онаан октааш, дараазында салымче кирген. Ооң онаанда Шимит-оол Артур, Улуг-Хем. Хевис-биле хүрежип чалап турар мөгелер: Тес-Хемниң мөгези Суктар Артыш, ооң онаанда Мөңгүн-Тайга кожууннуң мөгези Салчак Буян. Кара-Сал Болат, Кызыл хоорайның мөгези, бодунуң онаан октаан. Монгуш Күдер, Кызыл кожуун, Ооржак Вячеслав, Сүт-Хөл кожуун, хүрежири-биле чалап тур силер. Хевис-биле хүрежип турар мөгелер: Бадык-Суур Меңги-Өвүр, ооң онаанда Ооржак Омак, Сүт-Хөл. Монгуш Айас, Кызыл хоорайның мөгези. Бодунуң онаан октаан. Клуб «Спортивное единоборство» мөгези. Ховалыг Кыдалин, Сүт-Хөл, бодунуң онаан октааш, дараазы кирген. Хевис-биле хүрежип турар мөгелер: Серен Дамбааяс, Өвүр кожууну, ооң онаанда Сүт-Хөл кожууннуң мөгези Күжүгет Айбар. Сагаачы Айгерем, Сүбедей спорт колледжиниң мөгези, ооң онаанда Ооржак Начын-Мерген, Кызыл хоорай. Шөл ортузунда бо ийи хүрежип турар аныяк мөгелерниң бо чиңгежек, төгүл баштыг шилгедек оол болза Сүктер Артыш. Сумо хүрешке Россияга үш дакпыр, Европага үш дакпыр чемпион кижи-дир бо. Бис ам ону көөр танывас, эскербейн-дир боор, билбес бис база бо. Сүктер шынап арзылаң мөгениң хевер оглу-дур. Аа, болза мөгелер кончуг-кончуг акым. Аптыг. Ол мөге кижиниң эзизинге чаштап турар деп чоруур. Хевис-биле хүрежип чалап турар мөгелер Содам-оол Сояакан, Тес-Хем, Монгуш Кай-оол, Сүт-Хөл. Монгуш Айдың, Улуг-Хем, ооң ынаанда Монгуш Мерген, Таңды. Хүрежири Өвүрнүң төлээзи Монгуш Содам-оол, ооң ынаанда Чөөн-Хемчиктиң мөгези Ондар Седип. Хүрежири-биле чалап тур силер. Ооржак Омак, Сүт-Хөлдүң мөгези, бодунуң ынаан октааш, девип чоруп тур. Тура, тура, тура. Сүт-Хөл кожууннуң мөгези Ооржак Айдың, Өвүр кожууннуң мөгези Куулар Аңгыр. Хүндүлүг тыва чонум, хүрештиң аарыкчылары, эрткен дыштаныр хүннерде болза Красноярскыга 22 дугаар Иван Ярыгинниң адынга делегей чергелиг хостуг хүреш болган болгай. Ортан 60 килограммга бистиң чаңгыс чер-чурттуувус Сат Опан арыг килограмм чедип, чемпион болган. Тыва чоннуң база төөгүзүнде бир дугаарында Ярыгин турнирин чеже-даа бистиң мөгелеривис ийи дугаар черге дүжүп турган. Эрткен чылын Ларисавыс чемпион, бо чылын Сат Опан база турган чемпион болган. Ол ам Европа чемпионадынга хүрежир эргени чаалап алган. Эки күзээштерден байыр чедирип, ам силер часкап каалыңар. Хей, ап, чүк көрүңер, чонум. Эр хей, Опан деп, барып көрүп алыр. Шак-ла мынчалдыр хүреживисти сайзырадып, ажы-төлүвүстү, оолдарывысты хүрешче эки киирип, оларга болза өөредиг кылдыр хүрешче эки чедип эккеп турар болза, бичии оолдарывыс. Бистиң ам чоннуң ханында тыва хүреш бар болганда, ындыг делегей чергелиг черлерге хостуг-даа хүрешке, дзюдо, сумо, бо хүрештерге чемпионнап турары бо хүреживистиң база улуг салдары-дыр. Хевис кырынче хүрежип чалап турар мөгелер Хомушку Алаш, Бай-Тайга, ооң ынаанда Өвүр кожууннуң мөгези Седен-оол Салим. Салчак Аржан, Бай-Тайга, ооң ынаанда Ооржак Владик, Чөөн-Хемчик. Серенберг, 4 хар ийик бе? Доңгак Назын, Каа-Хемниң мөгези, Алтай Саран-Тайгадан келген. Чоннуң, хүрештиң аарыкчыларының кичээнгейинге даштын дүжен мөге уштуп, 300 борбак акшада үш чемпион клуб, чемпион клуб Ларисаның хүрежин, DVD дискиде Опан Саттың шупту хүрештерин база хүреш журналын садып турар-дыр. 300 акшада 30 борбак уштупкан деп турар. Шуут үш комплектини харуу-биле садып аар, 300 акша-биле. Сүт-Хөлдүң мөгези Күртен аймаа бодунуң октааш, дараазында берген. Хевис-кырынче хүрежип чалап турар мөгелер: Серин Айдың, Улуг-Хем, ооң ынаанда Өвүр кожууннуң мөгези Доржукпай Оттук. Седен-оол Салим, Өвүрнүң төлээзи, бодунуң октааш, дараазында санынче кирген. Ооржак Айдың, Сүт-Хөлдүң мөгези, бодунуң ынаан октаан. Бегзин Маадыр, Кызыл хоорай, ооң ынаанда Куулар Начын-Мерген, Өвүр кожуун. Мижит-оол Меңги, Кызыл хоорай, ооң ынаанда Ондар Буян, Сүт-Хөл. Моңгуш Айдың, Мөңгүн-Тайга, ооң ынаанда Ооржак Саңга-оол, Улуг-Хем. Хевис-кырынче хүрежип чалап турар мөгелер: Давбай Эс, Өвүр кожуун, ооң ынаанда Кызыл хоорайның мөгези. Дуюнгар Айдыс, Кызыл хоорай. Хартыга кашпагай дег барып, сону сүрүп-даа чок, көрүңер, хүрештиң чаражын. Ол ам келди шуут, көк дээр хөңнүшкүн-дүр. Ийе, алгыштыр октап тур, чугаалап турар. Ол ана болза-даа чараш арга болду. Ондар Буян, Сүт-Хөл. Тыва хүрешти актай хаптып чыдып олурар. Доржукпай Оттук. Өвүрнүң мөгези Доржукпай Оттук бодунуң октаалы. Доржукпай Оттук деп ол-дур, Өвүрнүң төлээзи-дир. Кончуг чараш арга-ла. Хайда туруп калган? Хайда чараштыр? Ал, эр, эй! Ийе, ханам, тыва хүрештиң ичин-даа манап болур ийин але. Хевис-кырынче хүрежип чалап турар мөгелер: Моңгуш Айдың, Чөөн-Хемчик, ооң ынаанда Ооржак Меңги, Барыын. Хевис-кырынче хүрежип чалап турар мөгелер: Таңды кожууннуң мөгези Сагаан-оол Херел, ооң ынаанда Чеди-Хөл кожууннуң мөгези Напидол Радик. Чөөн-Хемчиктиң мөгези Ондар Седип бодунуң ынаан октады. Хевис-кырынче хүрежип чалап турар мөгелер: Тежин Очурай, Шевер кожуун, ооң ынаанда Кызыл хоорайның мөгези Иргит Шолбан. Бегзи Маадыр, Кызыл хоорайның мөгези, бодунуң октааш, дараазында келген. Сүбедей спорт комплексиниң болза эмчизи-дир бо. Ам чаа октаан мөге. Хүрежиринче чалап турар мөгелер: Улуг-Хемниң төлээзи Серээш Шолбан, ооң ынаанда Сүт-Хөлдүң мөгези Караа Алаңгы. Өвүр кожууннуң мөгези Хоолар Аян, ооң удурланыкчызы Дыка-Хөл хоорайның мөгези Лапчаа Калак. Ооржак Меңги, Барыын-Хемчик кожууннуң мөгези, бодунуң октааш, тараан дээш келген. Дагба Аяс, Өвүр кожууннуң мөгези, бодунуң октааш, тараан дээш келген. Өвүрнүң мөгези Сейлок Чымыш бодунуң онаан октады. Хүрежири чалап турар мөгелер Соян Алдын-оол, Тес-Хем, Доппуй-оол Эртине, Улуг-Хем. Хүрежири чалап тур силер. Сейлок Чымыш, Өвүрнүң мөгези, бодунуң онаан октады. Шөлче хүрежири-биле Бай-Тайга кожууннуң мөгези Монгуш Саян, ооң онаанда Чаа-Хөл кожууннуң мөгези Чондан Чаян. Таңдының мөгези Саган-оол Херел бодунуң онаан октааш, дээп чоруп тур. Бодунуң онаан октады. Шөлче хүрежири-биле Сүт-Хөлдүң мөгези Монгуш Маадыр. Ооң онаанда Данаар Али, Эрзин кожуун. Өвүр кожууннуң мөгези Кыргыс Саадыр. Ол ийи мөгени хончу деп турар, хончу. Ол ялар, я. Куулар Күзетчи, Чөөн-Хемчик. Хевис кырынче хүрежип ап турар Кызыл-оол Шораан, Улуг-Хем, ооң онаанда Ондар Айдыс, Сүт-Хөл. Монгуш Шолбан, Чөөн-Хемчик. Хуурак Александр, Сүт-Хөл. Чоннуң кичээнгейинге база маргылдаа доозуп, билип турар болган. Монгуш Саян, Бай-Тайга. Эжик-дөңнерни ийи кижилеп үнер деп дилеп тур-дур силерни. Ийи кижилеп үнер, ийи эжик ажыттынар, ийи кижилеп үнер деп дилеп тур-дур силерни. Далашпайн, оожум, таваар. Ийи кижи кирген соонда чедип аар, оон шештер турлуп калыр. Хевис кырынче хүрежирге Ооржак Меңги, Сүт-Хөл, Дамдан Сүмелей, Кызыл хоорай. Монгуш Маадыр, Сүт-Хөл, Бичии Маадыр, ол болза бодунуң аразында шагаазын салып келген-дир. Топуя-Улуг-Хемниң Улуг-Хемниң мөгелери шагаазын билир. Көрүкчүлерниң болза мөгелерниң шеңээйн ам дем болза чарлап чугаалап турдувус, 132 мөге болза хүрешкен, ынчангаштың болза дөрт эжеш мөге болза бир дугаар салыгның эгезинде болза хүрежип турган болгай. 124 мөгеже болза четчелей киирер дээш. Ол дөрт эжеш мөгениң аразынга болза Куурак Александр дээш хүрешкен-дир. Ам бо салыгда болза ийи дугаар үнүп турар чылдагааны болза 128 мөге аразынче баштай кирип алгаш, ооң соонда бо 128 мөгеден дараазында ээлчегже кирер дээш хүрежип турар. Куулар Күжен, Чымалаан, каш сагаан черлерге. Хүрежири Эрзинниң төлээзи Серентук Намхай, Норбу. Эрзин, Чадаананың төлээзи Ооржак Төмүр хүрежири чалап тур. Хевис кырынче чалап турар мөгелер: Чигжит Айдын, Эрзин кожуун, ооң ыраазында Өвүр кожуун мөгези Доңгак Тахир. Ооржак Мерген, Сүт-Хөлдүң мөгези, бодунуң октааш, дараан элегилер. Чаймаа Кижи, Тес-Хем кожуун, ооң ыраазында Доңгак Эрес, Шамбалыг. Ондар Якир, Сүт-Хөл, ооң ыраазында Депирек Шагаа, Эрзин. Хүрежири-биле чалап турар мөгелер: Ооржак Дмитрий, Кызыл хоорай, ооң ыраазында Өвүрнүң төлээзи Ооржак Найдан. Хевистиң ортузунда хүрежип турар мөгелер Хуурак Александр биле Монгуш Олбан. База бо кордаштарның бирээзи болур бо, бо шыырак мөгелерниң. Чоокта чаа «Автомобилист» спорт комплексинге 88 ат чок мөгелерни салырга, Хуурак Александр ону шүглген мөге. Чайлаан кижи. Тоду-ла октааш, дараа черге кирди. Тес-Хемниң оглу Чайлаан кижи. Чаймаа Адыгжы дээр бо Тес-Хем кожууннуң аныяк мөгези, 2007 чылда болза республика хүнүнде күш-чер эвес аныяктар аразында маргылдааның болза улуг чемпиону, автомашина-биле чаңнап турар аныяк мөге болгай. Ам бо мөгелер аразында болза чедиишкинниг хүрежип эгелей берген. Чигжи Дайгыс, Эртип-Хөл, Курган-Ооловка саа чедирген. Куурак-биле Монгуш. Дөрт хончу деп тур. Дөрт хончу. Ооржак Найдан, Өвүр кожуун. Ондар Арзылаң, Чөөн-Хемчик, Ондар Байыр, Сүт-Хөл. Улуг-Хем кожууннуң мөгези Ооржак Саңгыл-оол бодунуң октааш, дараа черге кирген. Салдынчакка өске хончу деп тур. Салдынчакка соондан дедир хончу. Хевис кырынче хүрежиринге Өвүр кожууннуң мөгези Монгуш Андрей, ооң ынаанда Тес-Хем кожууннуң мөгези Тыдол Күдер. Хүрежиринге «Автомобилист» спорт залдың мөгези Монгуш Мерген, ооң ынаанда Кызылдың төлээзи Монгуш Артыш. Куурак Александр, Сүт-Хөлдүң мөгези, бодунуң октааш, дараа черге кирген. Ооржак Төгүр чанаан бодунуң октааш, дараа черге кирген. Хүрежири-биле Таа-Хемниң төлээзи Монгуш Геннадий Саргыт-оолович. Ооң ынаанда Эрзинниң төлээзи Сагды Херел. Хевис кырынче хүрежири ийи дугаар чалап тур бис. Ондар Байыр, Сүт-Хөл. Ондар Арзылаң, Чөөн-Хемчик. Дембирек Шагаа, Эрзин кожууннуң, октааш, дараа черге кирген. Ондар Арзылаң, Чөөн-Хемчиктиң мөгези, бодунуң ынаан октааш, дараазы салыгже кирди. Куулар Шолбан, Чөөн-Хемчик, Кенден Карагат, Каа-Хем, ийи дугаар чалап тур силер. Монгуш Мерген, Кызыл хоорайның мөгези, бодунуң октаан. Тук чанында болза, хевис кырында хүрежип турар болза, ийи аныяк мөге дээрге Өвүр кожууннуң аныяк шыырак мөгези Монгуш Андрей ол-дур. Ооң-биле кады хүрежип турар мөге болза Тыдол Күдер. 2010 чылда болза республика хүнүнде тураскааткан болза 108 аныяк мөгениң аразынга болза шүглүп каан аныяк мөге болза Тес-Хем кожууннуң мөгези. Тыдол Күдер-биле Монгуш Андрей аныяк мөгелер хүрежип турар. Бээр кел. Озар, чүскени озар. Чөөн-Хемчик кожууннуң мөгези Куулар Шолбан бар бе? Чаа, Куулар Шолбанның келбээн барымдаалаашкыны Келден Кара-Хатка тиилелгени берип турар-дыр. Тевип каан, Келден Кара-Хат. Дараазында ээлчег чедип турар. Таңды Херел болза бодунуң онаан октааш, 60 деп шереп кыргааразын кирип турар. 132 мөгениң болза хүрежи бир дугаар сагы болза адакталып турар-дыр. Бо ийи мөгениң соонда болза ийи дугаар ээлчегни эгелээр бис. Дорт-оол Күдер-биле Монгуш Андрей. Ынчангаш, эргим хүндүлүг чонум, Шагаада черле кандыг ажыл-херек турар, бир көрүкчү Тоолу Эргин Биче-ооловичиден сөс дилеп турар-дыр, ынчангаш микрофон дамчыдайн. Монгуш Андрей бодунуң онаан кончуг чараш октааш, дараазында ээлчегже Өвүр кожууннуң аныяк мөгези. Эргим чонум, чугаалар, Шагаа-биле силерге байыр чедирип, ал-буттарыңарга кадыкшылды, шүдеңер бедик, ажыл-ижиңер тудунгур, аал-чуртуңар болза тайбың болзун, курай-курай. Көрүкчүлерниң мурнундан болза ындыг мен оолдар дилээнче чедип келдим. Автомобилист спортзалга декабрьның 4-үнде болза кончуг чараш хүреш болган, кончуг шынарлыг-даа, кандыг-даа маргыш чок болган, ол маргылдааны болза удуртуп башкарып эрттирген тренер башкыны болза бо көрүкчүлерниң мурнундан болза бичии суй-белекти Шагаа таварыштыр болза берип тур мен. Түлүш Владимир Куровичке. Сүбедей спорт аалындан оглу болду, хүреште болду, бо болду, Сүбедей маадырның чуруу-дур. Сөөлгү далайга четкеш турупкаш, боданып турар чуруу-дур. Хевис-кырынче хүрежири-биле Келден Кара-Хат, Хаан-Хем, Дондувай Херел, Улуг-Хем. Ол Сергей-Павел өттүр көөрге, дыка-ла кайын чыган ажыдып барып турган кижи, Сүбедей маадыр далай эриинге четкеш, чер төнген дээш дедир ээпкен ийин, ядыраан. Ол ам далай эриинде Сүбедей маадыр туруп турар чараш чурук. Келден Кара-Хат, Дондувай. Ая, мен ону көрдүм. Ай, ядыраан, далай көзүнде болза Сүбедей ам дөмүржекке долганып турган ийин ол. Четтирдивис улуу-биле, Сүбедей дээш. Келден Кара-Хат. Хүреш номчуп тур. Дондувай Херел, Улуг-Хем кожууннуң мөгези, октааш, дараазында келген. Мөгениң ийи санын эгелээр бис. Бо ийи мөгениң соонда болза ийи дугаар ээлчегни эгелээр бис. Дурт-оол Күдер биле Монгуш Андрей. Ынчангаш, эргим хүндүлүг чонум, Шагаада черле кандыг ажыл-херек турар, бир көрүкчү Тоолу Эргин Биче-оолович сөс дилеп турар-дыр, ынчангаш микрофон кандыгай. Монгуш Андрей бодунуң онаан кончуг чараш октааш-ла, дараазында ээлчегже Өвүр кожууннуң аныяк мөгези. Эргим чонум, чугаалар, Шагаа-биле силерге байыр чедирип, ал-боттарыңарга кадыкшылды, сүлдеңер бедик, ажыл-ижиңер тудунгур, аал-чуртуңар болза тайбың болзун, курай-курай. Көрүкчүлерниң мурнундан болза ындыг оолдар дилээнче чедип келдим. Автомобилист спорт залга декабрьның 4-үнде болза кончуг чараш хүреш болган, кончуг шынарлыг-даа, кандыг-даа маргыш чок болган, ол маргылдааны болза удуртуп башкарып эрттирген тренер башкыны болза бо көрүкчүлерниң мурнундан болза бичии суй-белекти Шагаа таварыштыр болза берип тур мен. Түлүш Владимир Куровичке. Субудай спорт залының орнунда болза, хүреште болза, бо болза Сүбедей маадырның чуруу-дур. Сөөлгү далайга четкеш турупкаш, бодап турар чуруу-дур. Хевис-кырынче хүрежири-биле Кенден Карагат Каа-Хем, Дондувай Керен, Улуг-Хем. Ол Серген-Баатыр бир көөрге, дыка-ла кайгамчык адам, ажыдып бара турган кижи, Сүбедей маадыр далай эриинге четкеш, чер төнген дээш дедир ээп мен дээн чадараан. Ол ам далай эриинде Сүбедей маадыр туруп турар, чараш чорук. Кенден Карагат, Дондувай. Ая, мен ону көрдүм. Ай, ядарам, далай көзүнде болза Сүбедей ам дөмүржекке долганып турган ийин ол. Четтирдивис улуу-биле, Сүбедей дээш. Кенден Карагат. Хүреш номчуп тур. Дондувай Керен, Улуг-Хем кожууннуң мөгези, даш тарадып берген. Мөгениң ийи санын эгелээр бис. Тываның Арзылаң мөгези Монгуш Маадыр, Чөөн-Хемчик, ооң онаанда Кызыл хоорайның аныяк мөгези Бегзи Маадыр. База хевис-кырынче хүрежип чораан мөгелер, Тываның Арзылаң мөгези Түлүш Сайын биле Тес-Хем. Сагаачай Керен, Сүбедей спорт комплексиниң мөгези. Хүрежири-биле Тываның Арзылаң мөгези, 10 чылдың Наадым чемпиону Кара-Сал Седен-Очур, ооң онаанда Улуг-Хемниң аныяк мөгези Кызыл-оол Шораан. Тываның Арзылаң мөгези Маадыр Монгуш, бодунуң онаан октааш, даш тарадып берген. Хемис кырынче хүрежип чалап турар мөге Тываның Арзылаң мөгези Андрей Хертек, Сүт-Хөл. Ооң ынаанда Сүт-Хөлдүң аныяк мөгези Ооржак Айдың. Тываның Арзылаң мөгези Куулар Чимит бодунуң онаан октааш, даанче кирген. Тываның Арзылаң мөгези Монгуш Амир бодунуң онаан октады. База Тываның Арзылаң мөгези Түлүш Сайын-Белек бодунуң онаан октааш, даанче кирген. Хүрежиринде Тываның Начын мөгези Седен-оол Ким Өвүр база Сүт-Хөлдүң аныяк мөгези Ондар Буян хүрежири чалап тур. Тываның Арзылаң мөгези Кара-Сал Эрес бодунуң онаан октааш, дараанче кирген. Тываның Начын мөгези Монгуш Начын, Чөөн-Хемчик, ооң ынаанда Өвүр кожууннуң мөгези Куулар Аян. Тываның Арзылаң мөгези, Наадым чемпиону Кара-Сал Седен Очур бодунуң онаан октааш, девип чоруп тур. Тываның Начын мөгези Седи Сергей, Бердиг кожуун, ооң ынаанда Сүт-Хөлдүң аныяк мөгези Бүрген Аймар. Хевис кырынче хүрежип чалап турар мөгелер: Тываның Начын мөгези Долгак Айгыл-оол, Сүт-Хөл, ооң ынаанда Сүт-Хөлдүң аныяк мөгези Ооржак Омак. Седен-оол Ким Өвүр, Тываның Начын мөгези, бодунуң онаан октады. Тываның Начын мөгези Айдемир Монгуш, Шамалыг, ооң ынаанда Монгуш Саян, Бай-Тайга. Тываның Начын мөгези Ондар Руслан, Сүт-Хөл кожуун, Хуурак Александр, Сүт-Хөл. Тываның Начын бодунуң онаан октады. Седи Сергек, Эрзин. Тываның Начын мөгези Монгуш Чолдус, Чөөн-Хемчик, Өвүрнүң аныяк мөгези Монгуш Сайдаш. Тываның Начын мөгези Семис-оол Апанас, Чөөн-Хемчик, ооң ынаанда Чөөн-Хемчик мөгези Ондар Седип. Тываның Начын мөгези Монгуш Айдемир бодунуң онаан октааш, дараазы салыкче кирди. Тываның Начын мөгези Монгуш Начын болуп октааш, аразынче кирген. Тываның Арзылаң мөгези Хертек Андрей бодунуң онаан октааш, дараазында салгыже кирген. Хевис кырынче үезинде Тываның Начын мөгези Соян Салган дээшкен, ооң онаанда Монгуш Айдың Бүген. Монгуш Мерген, спорткомплекс «Автомобилист», ооң онаанда Кара-Алаң Сүт-Хөл. Сүт-Хөлдүң шериг мөгези Хуурак Александр бодунуң онаан октаан. Хевис кырынче хүрежип чалап турар мөгелер: Чигжит Айдыс, Эрзин кожуун. Ооң онаанда Кара-Сал Каң-Маадыр, Чөөн-Хемчик. Ооржак Меңги, Барыын-Хемчик кожуун, ооң онаанда Кара-Сал Мак, Чөөн-Хемчик. Монгуш Сайдаш, Өвүр кожууннуң мөгези, бодунуң онаан октааш, аразынче кирген. Тома Кайгал, Чөөн-Хемчик, ийик бе? Ооржак Оңнук, Тома Кайгал, Чөөн-Хемчик. Доңгак Назын, Каа-Хем. Хончу, Аай Хончу-даа. Аңгы эзер болза. Хончу. Так, шөлче үне, үне, үнерге хоржок, шөлче кирип алыңар. Маа октажыр болза, көрүңер. Аяннан кылган арга ам киргизип каар. Шөлче када сактыңар, судья. Шөлче ок, судья. Мөге салыкчылар, дороош үндүр база киирип турган мөгелерни. А, ол тыва хүрешти чүү дээр боор, кайызын ол дээр боор, ам кончуг чүве-ле, мөгениң майы кадык деп-даа чугаалап турарывыс шын-дыр ийин. Кандыг-даа арганы кижи көрбес, кижиниң манавааны чүү-дир, маа болу бээр. Чигжит Айдыс. Эрзин Оргунова оглу. Бистиң аравыста чок, Россияның алдарлыг тренери Чадамба Ооржак кижиниң будун тудуп алган соонда ам канчап кижини октап шыдавас чүве деп чугаазы бар. Ол дээрге кижиниң чартыы-дыр деп. Ында база чүве-ле бар херек. Чадамба Ооржак ам бутче кирген соонда кандыг-даа кижини ам октаан турар чүве. Ынчангаштың ам чамдык оолдар ханам тыва хүреште шуланып-даа ышта турар-ла. Ылаңгыя хостуг хүрештиң оолдары бутче кирген соонда ам яам-даа кылыр болду. Ынчангаш тыва хүрешке-даа хостуг хүреш бутче киирип аар болза, ам болган деп билип аар. Ынчалза-даа тыва хүрештиң ам седен-бир, айы седен-бир ам кады шыдаар аар. Эй, окта! Монгуш Мерген! Автомобиль спорт комплексиниң мөгези, ону-даа октап алды. Көрбес-ле, ол артыганның кашпагайы-даа кире халааш барып үзүп чорупкан октады. Арасал-ла бодун анаа октааш, деп чоруп тур. Тываның начын Семис-оол Аппанаас, Ондар Седип, Хончу деп тур, Хончу. Мөге салыкчызы, садык-шыдаан эрткеш, кончулаштырып, садыктарын эртип берди, мөге салыкчызы. Монгуш Андрей, Өвүр, оон аңаа Доржукай Оттук, Өвүр. Хевис-биле хүрежириниң чемпиону Төгүн-Хем, Ооржак Найыдан, Өвүр, Саңгы сумузу. Седен-Оол Салим, Өвүр кожуун, оон аңаа Монгуш Аяс, Кызыл, улуг спортивный үеде. Дагбаев, Өвүр кожууннуң мөгези, ону октааш, аразынга кирди. Ынчангаш, эргим хүндүлүг чонум, бо чайын ам сес айда ол делегей чергелиг көшкүн чоннарның хүрежи болза болурда, ол черле Моолга, Иштии Моолга, Бурятияга-даа болурда, 75 килге чедир база болуп турган, оон өрү аар дегзиге база болуп турган, оон соонда моол хүрештиң дүрүмү база хүрежип турган, ынчангаштың ам бо ай санында эрткен маргылдааларга база бис ам тыва хүрешти 75 килдиң иштинде бир аңгы, аар дегзиге бир аңгы, моол хүрештиң дүрүмү база хүрежип, чаңчыл өөренир болза эки деп, ону эрттирип турар бо спорт агентствозу база бо тренер башкылар ону сүмележип турар. Ам чамдык оолдар Сылдыс бо чылын ам 75 кил аразында чемпионнаан болза, Сылдыс Монгуш ам көргер даан, чоондан аартап эгелээн. Ам 75 килдиң иштинде черле шилгедек кил-шиик оолдар болза хөй хүрештирип тур болза эки. Бисте ам шанс 75 килдиң иштинде болза кончуг улуг болуп турар. А моол мөгелерни билир силер, ам улуг аар дегзилер болза үргүлчү боттарының килин ажыглап, үргүлчү тутчуп хүрежир, үр хүрежир, ол моол хүреш болза дөрт аяктап хүрежир, көңгүс аңгы, орта база ону база өөренип хүрежир болза кончуг күзенчиг болуп турар. Соян Содаан бодунуң онаан октааш, дараазында кирген, Сенин-оол Сариев бодунуң онаан октааш, дараазында кирген. Шөлче хүрежири-биле Монгуш Күдер, Кызыл кожуун, Дондувай Херел, Улуг-Хем кожуун. Хевис кырынче хүрежири-биле Кургунчук Буян, Улуг-Хем кожууну, Дембирел Шагаа, Эрзин кожуун. Доржукай Өттүк, Өвүр кожуун, бодунуң онаан октап алды. Салчак Аржаан, Бай-Тайга, Монгуш Түмен, Чадаана. Монгуш Айдың, Шамбалыг, Тежи Доржуңга чоруур. Допуй-оол Эртине, Улуг-Хемниң төлээзи, база катап чалап тур силер. Допуй-оол Эртине. Чаа, Тываның Начын мөгези Доңгак Кайгал-оол бодунуң онаан октааш, дараазында салыгже кирди. Монгуш Күдер, Салчак Аржаан, Бай-Тайга, бодунуң онаан октап алды. Кургунчук Буян бодунуң онаан октааш, дараазында кирген. Хүрежири-биле чалап турар мөгелер Монгуш Маадыр, Сүт-Хөл, ооң ынаанда Чөөн-Хемчиктиң мөгези Ондар Арзылаң. Дондувай Херел, Улуг-Хем, бодунуң онаан октаан. Хүрежири-биле Улуг-Хемниң төлээзи Ооржак Саңгак-оол, ооң ынаанда Тес-Хемниң төлээзи Сономол Соякар. Тес-Хем кожууннуң мөгези Чаймаадыжы, ооң ынаанда Сүт-Хөлдүң мөгези Ооржак Мерген. Эрзин кожууннуң мөгези Сагыдыг Серен, ооң ынаанда Куулар Күзелчи, Чөөн-Хемчик. Мөгелерге номну шайлап берип көрүңерем. Өвүрнүң төлээзи Тежик Доттугаш бодунуң онаан октады. Монгуш Баадыр, Сүт-Хөл. Ооржак Мерген бодунуң онаан октаан. Сагаан-оол Херек-Таңды, ооң ынаанда Салчак Буян, Мөңгүн-Тайга. Катап хүрежип бер. Ол силерге катап хүрежип бер. Ооржак Мерген бодунуң онаан удур октап турар. Куулар Күзечи, Чөвүш мөгези. Бодунуң онаан октааш, дараазын черге кирген. Куулар Күзечи болза, бо чылдың 5 айның төнчүзүнде болза, Болгарияның Варна хоорайга Болгарияның президентизи көрүп турда, болгар мөгелер финалга хүрешкен болчу, сумо хүрешкен. Күзечи маңнап адам чыраалаан аъттыг дөмей болду. Ийи лампочка залда свет өжүрүп кээштиң ам, прожекторну чырыдып алгаш, президентиниң мурнунга болза болгар мөгелер хүрештерге, бистиң мөгевис анаа келгеш, калбакчары кылдыр октап калгаш, девип кааш өлер ол мөге-дир. Ынчангаш Күзечиге байыр чедирип каалыңар. Токион Эртине, Ооржак Найдан кончуг деп тур бо судьялар. Кончуг, дөрт кончуг. Содак-шудаан эткеш. Ийи дугаар салымның болза сөөлгү дөрт мөгези болур. Ооң соонда 32 мөгениң хүрежинге кирер. Эргим хүндүлүг чонум, ам бо хүреш төлдерге черле далашпайн, эжиктер кончуг кызаа болду ийин, таптыг черле далашпайн үнер аргалыг болза черле, бот-боттарывысты маанажып тургаш. Хүнзедир маңаа олуруп келгенде, бо залдың давлениези болза кончуг улуг. Кижиниң кадыгы болза дыка онза айыылдыг чер, ынчангаш таптыг бот-боттарывыс кичээнгейлиг. Байыр-наадым, улуг Шагаа дээрге улуг байырлал-дыр, ынчангаш удур-дедир бот-боттарывыска эведен ээрдек болуп, хүндүлээчел болуп, чүгле өөрүнчүг медээ чугаалажып, бот-боттарывысты хүндүлежип туруп көрээлиңер. Черле далашпайн, оожум үнер болза эки боор. Чаа. Саган-оол Херел, Тандының мөгези, бодунуң онаан октааш, 32 шыырак мөгелер аразынче кирди. Таңдыдан улус бар черле, адыш-даа часкаар, байыр чедирер. Ийи дугаар салымның болза сөөлгү ийи арткан мөгези болур. Бо оолдар ам бот-боттарын билдингир боор ужурлуг, чүге дээрге ам чаңгыс залда болза белеткенип, тренировкалап турар оолдар. Адыр, адыр. Ооржак Найдан октаан деп турар судьялар, чаа. Ынчангаш аныяк мөге октаан-дыр. Байырдан чедирип каалыңар, ынчангаш 32 мөге болза артып калган, хүрешти уланчылаар, чаа. Ооржак Найдан. Эң соңгу хүрежде арткан мөгези Кара-Сал Эрес, Сүт-Хөл, ооң онаанда Монгуш Мерген, спорткомплекс «Автомобилист». Хевис-кырынче хүрежип чалап турар мөгелерниң арткан мөгези Монгуш Маадыр, Серенчиг, ооң онаанда Өвүрнүң мөгези Монгуш Сайдаш. Тываның арзылаң мөгези Куулар Чимит, ооң онаанда Дагбай Эс-Өвүр. Тываның арзылаң мөгези наадымының чемпиону Кара-Сал Седен-Очур, Сүт-Хөл, ооң онаанда Улуг-Хемниң төлээзи Ооржак Саңгак-оол. Шөлдүң ортузунда кончуг солун хүреш эгелей берди. Ол мындан дээрге Тываның арзылаң мөгези. Улуг тиилелгениң болза 65 чыл оюнда болза, май 9-та болза, шүүп каан мөгевис болуп алгай, Бүдүш Сайын-Белек. Ооң онаанда болза бедик туржук мөге Сагаан-оол Херел, Таңды кожууннуң болза бир шыырак мөгези, республикада болза элээн ат-алдар чедир хүрежи берген мөге болду. Бүдүш Сайын-Белек бодунуң онаан октааш, дараазында салымче кирди. Арзылаң мөге Сайын-Белек Бүдүш. Өскен мөге. Хүрежири-ле Тываның Начын мөгези Монгуш Айдемир, ооң онаанда Доңдувай Херел, Улуг-Хем. Хевис кырындан сөөлгү ийи наадымның болза тулган чемпионнары Кара-Сал Эрес, Кара-Сал, Беден Очур-ла база хүрежип турлар. Оон ыңай база бистиң база ат-алдарлыг ховачы арзылаңнарывыс Монгуш Маадыр, Монгуш Амир-ла хүрежип турлар. Тываның арзылаң мөгези Кара-Сал Эрес бодунуң онаан октааш, дараазында ээлчегже кирди. Ам салыгдан салыг чогулда мөгелер шыыракталып турар. Ооржак Найдан. Чаа, ында өл болуп турар. Чалар болза, кыдыынчаар судья, секундомер болур, мурнап турган секунданттар. Мөге салыкчызы болза ортузунче апаар дег кижи болбашпай-дыр болза, арганы кылып болбас. Ынчаш кактап салып каан, ойнап турган. Тываның начын мөгези Монгуш Ай-Демир бодунуң онаан октааш, дараазында салыгже кирди. Монгуш Начын, Тываның начын мөгези, Чөөн-Хемчик кожуун, ооң онаанда Кара-Сал Ормак, Чөөн-Хемчик кожуун. Тываның начын мөгези Седи Сергек, Эрзин, ооң онаанда Ооң онаанда база Эрзин төлээзи Чигжит Айдыс хүрежири-биле чалап тур силер. Седи Сергек, Чигжит Айдыс. Ой, ол ам бо буурзакты мөгелер чонче үргүзүн дээш салып каан, көрүкчүлер ону ап чип эгелээр, арай эмчип апаар эвеспе? Ажырбас ам, шыырак мөгелеривистиң холундан болза, бо буурзакты Шагаа бүдүү болган соонда, өлүглерин четтирер бис. Оон чонга дөмей дээш четтирер. Өвүрнүң аныяк мөгези Дагба Аяс, ынчан арзылаң мөге акызын болза октады, чаа. Монгуш Сайдашты кончуг берип тур. Тудушпайн турары дээш-тир. Хүреш чорбайн турар. Улуг арзылаң мөгелер сүмелеп тур. Дегжип чадап турар чүве. Кара-Сал Омак-биле Монгуш Начын база кончуг деп тур, Хертек Андрей-биле Ооржак Найдан база кончуг деп тур. Судьялар кончуг. Үр хүрежип турар. Тываның Начын мөгези Доңгак Кайгал-оол, Сүт-Хөл, ооң онаанда Сүт-Хөлдүң мөгези Ооржак Мерген. Кара-Сал Седен Очур-биле Ооржак Самбаа-оол кончулажып тур. Ийе, ана хүреш чорбайн турар, кончуг. Омак. Судьялар эп чок. Учуңар. Чаа, Тываның арзылаң мөгези Кара-Сал Седен Очур бодунуң онаан октааш, дараазында салгыже кирди. База Тываның арзылаң мөгези Монгуш Маадыр бодунуң онаан октааш, 16 шыырак мөгелер аразынга кирди. Седи Сергек бодунуң онаан октааш, дараазында эдине кирген. Тываның Начын мөгези Седен-оол Ким-Өвүр, ооң онаанда Сүт-Хөлдүң мөгези Монгуш Маадыр. Тываның арзылаң мөгези Монгуш Амир бодунуң онаан октааш, дараазында кирген. Хүрежири-биле Тываның Начын мөгези Семис-оол Опанас, Чөөн-Хемчик, ооң онаанда Хурак Александр, Сүт-Хөл, чаладып тур. Тываның Начын мөгези Соян Солун, Тес-Хем, ооң онаанда Улуг-Хем кожууннуң мөгези Бургучук Буян. Улуг-Хемниң мөгези. Седен-оол Ким, Өвүрнүң мөгези, бодунуң онаан октаан, Тываның Начын мөгези. Эвес кылча хүрежири-биле Седен-оол Салим, Өвүр кожуун, ооң онаанда Тежи Доктугаш, Өвүр. Хүрежири-биле чалап турар мөгелер: Доржукай Оттук, Өвүр, База Бай-Тайганың төлээзи Салчак Аржаан. Дылга-даа чараш арга-дыр, Кара-Сал Омак Тываның начын мөгезин база октады. Кара-Сал Омак. Тываның арзылаң мөгези Хертек Андрей болду. Дорожканы түрүп каап тур, дорожканы түрүп каап тур. Сабир. Андрей түрүп каап тур. Черле ол тук чанында девиир эрлерге-даа чараш эвес. Ап кааптар болза, дорожка-дыр бо черде шуут. Кажан каяа дорожка чараштай чораан бис? Бо маргылдааның комендантызы моон соңгаар тыва хүрешке дорожканың херээ чок ийин, ол чараш кыстар кыштаажы ышкажыл. Маргылдааның комендантызы азы бо Сүбедейниң ажылдакчылары ковёрнуң бо талазында өл чер бар дийин, кырындан бичии дамдыг дүжүп турар. Ол черде чодар болза эки боор. Мөгелер тайып турар, ам кижи оон соонда тайгай уштум дээрге ам шынын канчап турар бис ам. Элек, элек, талашпа. Талашпа. Доржукай Оттук бодунуң ынаан октаан, судьялар. Хейли отургаш, бодунуң ынаан октаазын ача. Доңгак Кайгал-оол бодунуң ынаан октаан, судьялар, чаа. Мөге салыкчылары кичээнгейлиг болур аан, мөгелер үнүп кайда болза, дозуп боор, дозуп болур аан. Силер соондан көрүп ап турар силер, даштында чорга маргы чүлер. Силер доза туруп турбаза, силер ковёр иштинде турар, мөгелер даштында турар, канчап боор чыдар? Ам салырдан салыр, мөгелер шыыракталып орар, ынчангаш көрбес силер бе? Семис-оол Апанас, Куулар Александр, кончуг деп тур судьялар. Кончуг, дөрт кончуг. Мөге салыкчызы хевис даштынче туруп алды, мөгелерин доозуп. Санан Саян, Күрүчүк Буянны кончуг деп тур, салдын сырыпкаш, мөге салыкчылар. Салдын судьялар кончуг деп. Бо үш дугаар салыгның база сөөлгү арткан дөрт мөгези-дир. Ооң соонда база бо салыгга чедир болза, арзылаң, начын мөгелерни болза аңгылап алгаш болза, аныяк мөгелерни аңгы шарманкадан болза тыпкаш салып турган болзувусса, ам шаңналдыг черже кирер дээш, чоокшулап кээн үш дугаар салыгның соонда болза дөгерезин солупкаштың, Семис-оол Апанас Сууракты дедир кончуг деп тур, дедир. Ам чүү, бажыпкан. Ол көрүкчүлер бичии аткаар олар мында, ындыг боор ийин, мөгелер-даа травма болур, боттарыңар-даа кемдей берип болур. Ынчангаш болза, улус аразынга дүшкен дээш болза, катап салыптар деп шииттим. Мөге салыкчылары черле таптыг кичээнгейлиг көрүп турган. Ам арганы хевистиң иштинден кылгаштың болза, ковёр даштынга барып бижер байдалын база өөренип көөр. Ындыг-даа адам көрүкчүлер хөн эрттирбейн чоок орар болуп турар. Күрүчүк Буян, Улуг-Хем кожууннуң аныяк мөгези болза, бодунуң онаан октааш, 16 шыырак мөге аразынче кирип тур. Байырдан чедирип кааңар. Күрүчүк Буян. Александр, Сүт-Хөл кожууннуң аныяк мөгези. 16. хүрешинде чылгычы артып калган, улус хүрешти эгелээр ужурлуг. 16 мөгениң хүрежин эгелээр-дир бис. Хевис-бүрүде хүрежирде Тываның арзылаң мөгези Андрей Хертек чүткел, ооң ынаанда Тываның арзылаң мөгези Амир Монгуш. Тываның начын мөгези Монгуш Айдемир, ооң ынаанда Ургучу Буян. Тываның арзылаң мөгези Кара-Сал Седен-Очур, Сүт-Хөл, ооң ынаанда Дүш Сайын-Белек, Тес-Хөл, арзылаң мөге. Тываның арзылаң мөгези Кара-Сал Эрес, Сүт-Хөл, ооң ынаанда Эрзинниң начын мөгези Седи Сергек. Чеже чалгаар эдээшкишин тура хазылдааннар че! Кончуг чараш солун хүрештерден көрүп эгелээр-дир бис. Дүш Сайын-Белек биле Кара-Сал Седен-Очур. Бүргүчүк Буян биле Монгуш Айдемир, Монгуш Амир Арзылаң биле Хертек Андрей Арзылаң, Кара-Сал Эрес Арзылаң биле Седи Сергек, начын мөге, Тыва Республиканың. Ийи, алыс салган! Курак Александр, Сүт-Хөл. Күрүнениң арзылаң мөгези деп атты алган ийи мөгени таваржы берди. Атты көрүп көрүңер ынчаар. Ийи эң аныяк мөгелер бо, арзылаң аттыг. Бо ийи аныяк арзылаң мөгелерниң бир солун чүүлү болза, маргылдаага болза бир дугаар таваржып турар мөгелер-дир. Тываның начын мөгези Доңгак Кайгал-оол, Сүт-Хөл, ооң ынаанда Таңбай Эш-Өвүр. Тываның арзылаң мөгези Хертек Андрей Бадыган алгаш, сес шыырак мөгелер алчы кирген. Тываның арзылаң мөгези Монгуш Маадыр, Чөөн-Хемчик, ооң ынаанда Кара-Сал Омак, Чөөн-Хемчик. Тываның арзылаң мөгези Кара-Сал Эрес бодунуң октааш дараан дедилгеде. Уткуп турарывыс, тоолай чылы 11 чыл болза, Тываның 90 чылын байырлаар. Тывага делегей чергелиг көшкүн чоннуң тыва хүрежин база көөр бис. Ам чагаш бо Шагаада черле хей-аъттыг болур болза эки, чагаш мөгелер-даа болза хей-аъттыг эки хүрежип, шаңналче кирери кымга-даа болза күзенчиг. Ам чоор салыгдан салыгже шыыракталган, ам харыысалга дыка улуг. Мөге салыкчылар, кичээнгейлиг болуп көрүңер. Мөге салыкчылар, черле кончуг кичээнгейлиг көрүп тур мен. Хүрежири-биле Өвүрнүң ийи мөгези, Тежик Отчукаш, Доржукай Оттук, чалап тур силер. Чаңгыс демги чий кыштап турар, көрүп тур. Хевис ортузунче, хевис ортузунче, көрүп туруңар, мөге салып тур. Сес шыырак мөгениң аразынче кирер дээн мөгелерниң ам күжүп турар ужурлуг бе? Кадак-кадак кылдыр күштүг турлар. Көр, көр, кыдыкка дыжаалар бар, ортузунче киир, доо. Ортузунче, ортузунче. Мөге салып, ортузунче киир, доо. Кидип алгаш, орундан. Ол бээр турган черинче кадап салыптылар. Салыптылар. Мөге салып кылдыгар, мөгелерим. Хос черже салып кылды, хостуг черже. Доржукай Оттук, Өвүрнүң төлээзи, бодунуң онаан октааш, сес шыырак мөгелер аразынче кирген ол-дур. Ам очуган октадырга-даа, бо болза төрткүлүг болуп тур. Байыр чедирип каан, эки очугашка. Бо төрткүлүг хүнү. Чаа, Тываның Арзылаң мөгези Монгуш Маадыр бодунуң онаан октааш, сес шыырак мөгелер аразынче база кирген. Ынчангаш адыштан часкап, байыр чедирип каангаш, хоочун мөге-дир база, хоочун мөге. бежиир, аас бештиг болзун. Боду-ла каяа удуур мен ам. Шөл ортузун идип ап турар, мөге салыкчылары. Үе болза эрткен, шупту баарыларга 4 хончу деп тур судьялар. Шупту деңги үнген оон, ынчангаш 4 хончу чаа. Баштай ам аай хончу, оон соонда демир хончу. Ийе, харын, тыва кижилерниң сеткили дыка ындыг, ылаңгыя кымчы болза, кижиге кончуг болза, аза бокканда бүгү кара күштерден болза камгаланыр. Кижи кымчы дээрге кижи чеспээ-даа боор чүве дээр. Мында бичии сувенир кылып каан Ураңхай деп киживис болза, Тываның арзылаң мөгези Куулар Чимитке, арзылаң мөге Түлүш Сайын-Белекке болза мында суй-белек сунуп турар-дыр. Кээп ап аарын дилеп тур судья коллегиязы. Куулар Чимит арзылаң мөге, Түлүш Сайын-Белек арзылаң мөге, силерге болза бо үнүп орар чылда камгалал-даа боор, машина-палатка, зоаш чоруур брелок-даа боор чүве-дир. Бо белектерни болза Урянхай болза келгеш, бо ийи арзылаң мөгеге болза тудуп турар-дыр. Сувенир кымчылар-дыр. Хей-аът-белек камгалал-дыр. Ийи мөге сагынчы кан бар, ам дедир хончу деп турар. Бо үш баары октажыптар болза, сес мөге артып каар, девидер. Кара кажык кым шилип алган ийик? Бүргүлчүк Буянда бүргүлчү болуп турар. Тываның начын мөгези Монгуш Айдемир, Албанов Бодуржук. Тудуш Дагба Эстиң болуп турар хевирлиг, ынчангаштың ам тудуп алгаш, че дээш салыптар. Дагба Эс! Өвүрнүң аныяк мөгези. Дагба Эс, Өвүрнүң аныяк мөгези. Урак Александрның 76 кило база ажыктарын манап турар ол, база оон турар. Ам кандыг ажык дүжерин кым билир боор? Ам көре бээр аан бис. Болар ийе, аныяк тургаш-ла наадымнарга үжүүрлежип, шүүп, кады таваржып турган мөгелер-дир бо, дыка билчиир хүрежир. Кайызын-даа кандыг дээр боор ам, ам чүгле ажык хамык чүвени шиитпирлеп болур. Кым шилип алган? 76 кило болган хевирлиг, аа. Куурак Сашаның хөре өгүре делген болуп тур, хол четпейн тур, оюн өгүре. Ам хол четпес турган чаарам, дөрт хойну хейиштерде. Ам Тудуш тадып алган бар-ла, ам дедир. Чаа. Шудак захватын бээр чүве, ийе, ийи холун тудуп, ушкан турар турган, чаа. Ол-дур, чаа. Чаа, Куурак Александр ам сес шыырак мөгениң аразынче кирген ол-дур, чаа. Ынчангаш артып калган сес шыырак мөгелерни тевииниң үезинде болза шөлчедип кээр чалап тур бис. Сес шыырак мөгелер тевиир. Ага хүреживис сайзырап, чараш, үнген-кирген аалчыларга, чоннарга-даа чараш болзун дээш, хүреш федерациязы дыка хөй чаа чүүлдерни болза киирип турар. Херек болза, 188 мөгени саагаш, 188 кыстарын үндүрүп кээш-даа, кадактарны-даа кедирер деп чугаа турган. Ынчангаш ам бо сес шыырак мөгелерге база чараш тыва кыстар база ак кадактарны ак чолду Шагаада болза кедирер деп ындыг шиитпир хүлээп алган. Ынчангаштың оон аңгыда мында база бир байырланчыг медээ бар-дыр. Ону болза Эргим хүндүлүг чонувус, мында күрүне шаңналы бар боор-дур. Төлээлекчилер палатазы дүжүт кылган болза, ол үеде-ле тыпсып каан турган шаңнал-дыр. Мында болза ол шаңналды тыпсыптарын чөпшээреп көрүңер. Распоряжение от 10 сентября 2010 года под номером 139 о награждении почётной грамотой Палаты представителей Великого Хурала Республики Тыва. Наградить почётной грамотой Палаты представителей Великого Хурала Республики Тыва за успехи в развитии национального вида борьбы хуреш, активную работу по пропаганде спорта и здорового образа жизни Сюктер Шимек Мучуговича, Азы-Оң мөге Республики Тыва, председатель Палаты представителей Великого Хурала Республики Тыва Хонук-оол Монгуш. Вручает грамоту депутат Верховного Хурала Дандар Шолбан Викторович. Бистиң хүндүткелдиг Азы-Оң мөгевис-тир, хоочун мөге. Ак чолдуг Шагаада аас-кежиктиг, улуг-улуг чедиишкиннерни каң дег кадып турган мөгевис. Хүндүлүг акый Сюктер Шимек. Ынчангаш артып барган сес мөгеге сес каштар ак хадактыг ак чолдуг Шагаада силерге тыпсып тур. Мөгелер, мөгелер, бичии барыңар, силерге хадактар. Ак хадактарны сес шыырак мөгелерге база тыпсып тур. Ынчангаш сес шилиндек мөгениң хүрежин эгелээр-дир бис. Шөлче хүрежип бар Начын мөгези Айдемир Монгуш, ооң ылаанда Сүт-Хөлдүң мөгези Хуурак Александр. Тываның Арзылаң мөгези Монгуш Маадыр, Чөөн-Хемчик, ооң ынаанда Тываның Арзылаң мөгези Кара-Сок Седен-Очур, Сүт-Хөл. Өвүр кожууннуң аныяк мөгези Далбай Аяс, ооң ынаанда Өвүрнүң аныяк мөгези Доржукай Оттук. Хүрежири-биле Тываның Арзылаң мөгези Кара-Сал Эрес, Сүт-Хөл, ооң ынаанда Тываның Арзылаң мөгези Хертек Андрей, Сүт-Хөл. Ийе, хүндүлүг тыва чонум, база катап Шагаа-биле. Мооң Начын мөгези Монгуш Айдемир бодунуң онаан октааш, дөрт шыырак мөге аразынга кирген-дир. Тываның Начын мөгези Айдемир Монгуш бодунуң онаан октааш, дөрт шыырак мөгелер аразынга. Тываның аныяк мөгези Кара-Сал Эрес. Өвүрнүң аныяк мөгези Доржукай Оттук бодунуң онаан октааш, дөрт шыырак мөге аразынга кирди. Байыр чедирип каалыңар! Дагба-лама Эдуард Менди-оолович, силерни база бо судья столунче чалап тур бис. Сагнышкан барымдаалааш, ам дедир хончу деп турар-дыр. Колагай талазы-биле дедир хончу. Дуу ол плакаттарывыстан дүжүп көрүңерем. Ол плакаттар ол сокканнар бо. Бе бадыңар че. Ол плакаттар ол олар ишен уяй деп алдыңар бо. Бадып көрүңерем. Ой. Ийи хончу болбайн барган-дыр, ам кажык октааш, кымга тудушту бээр деп турар-дыр. Ынчангаштың ам шилип аар. Ийе, ам ол каш деп чазалдыг тааржыр херек, кымга таваржы бээринден база хамааржыр, ынчалза-даа тудушту тудуп, салтынчыптарда байдал турду. Ону база көрген бис. Аргалыг болза, тудушту туткан соондан салбас болза кижи-ле. Кымда? Арзылаң мөге Маадырда болган. Кара-Сал Седен, Очур Аныяк Арзылаң болза кызар-дыр, хоочун акызын. Черле харын хүрешти чүү дээр боор деп чугаалап орар бажы херек. Канчаар-даа болур болду. Чүгле октааш октадым дээрден башка. Дыка нарын. Оо, ана болду ол. Ынчангаш ол берген шанстан үлегер ажыглаар ужурлуг ийин чаа. Арзылаңны арга-биле Аныяк Арзылаң, хоочун Арзылаңны октаан-дыр. Ынчангаш Кара-Сал Седен, Очур Аныяк чедирип каалыңар, чаа. Хоочун мөге база сес шүрек мөгениң аразынга Монгуш Маадырга база байыр чедирип каан деп турар. Ынчангаш сесче кирген беш сестиң мөгелерин база тускай шаңналдарындан шаңналдарын тыпсып алыңар, чонум. Ынчангаш сес шиирек мөгелер аразынга кирген мөгелерни үнүп кээрин дилеп тур бис, шаңнал алыры-биле. Монгуш Маадыр, Хертек Андрей, Дагба Аяс, Курак Александр, дөрт шиирек мөгени үнүп кээрин дилеп тур бис, шаңнал алыры-биле. 2011 чыл Кодан чылын уткуп турар Шагаа байырлалынга 132 мөгеден сес шыырак шаңналче кирген беш сестиң мөгелерин база шаңнап эгелээр-дир бис. База үш-дөрт хире база тускай шаңналдар база бар. Чараш арга дээш, оон өске-даа спонсорлар база бар-дыр. Мөгелерни үнүп кээрин дилеп тур бис. Хертек Андрей, Дагба Аяс, Курак Александр, Монгуш Маадыр. Хөлестиң оолдары. Ынчангаш шаңналды аныяктар база спорт яамызының сайыдының оралакчызы, маргылдааның тос судьязы Түлүш Владимир Куракович тыпсып тур. Үндүрер бижик акша. Чараш чергелиг Кургучук Буян-оол шаңнал. Келип баар. База бо маргылдааның дургузунда ийи эң чараш арганы кылган дээш, Өвүрнүң аныяк мөгези Доржукай Оттукту база шаңнап турар. Дөге бар. Дөге бар, чаа! Шаңналды болза ооң тренер башкызы Түлүш Владимир Куракович тыпсып турар. Доржукай Оттук болза чараш арганы ийи катап кылган судьялар көрүп турар дээш, демдеглеп турар. Эр-хей, Оттук, эр-хей. База катап Шагаада улуг-улуг чедиишкиннерни күзедивис. Ынчангаш база Тываның аът спортунуң федерациязының база даргазы Дагба-лама Эдуард Эдиг-оолович база тускай шаңнал тыпсыр дээш үнүп келди, микрофонну берейн. Хүндүлүг чонум, силер бүгүдени шуптуңарны мындыг кайгамчыктыг чараш тыва хүреш маргылдаазында Шагаа таварыштыр келгениңерге силер бүгүдеңни байыр чедирип, аът-чадаазынга чөпшээреп тур мен. Ынчангаш база хүреш база тываларның база үш ожуктаарлыг база тыва херек оюну-дур. Силер база аът-оолдары база хүрешти деткип, черле үш ожуктаарлыг дээрге чаа-даа хүреш, аът, Алды эрге ынчалдыр Тываның чагыг болган оюннарында болза, оон-даа хоочун мөгени сестип апкан Монгуш Маргыл Оолович болза, шаңнап чөпшээреп тур. Мында көөр болза, чүүлге аъттанып турар Монгуш Мерген Тумар-ооловични эзинде келген хай-верези болза, эр чалаан чөпшээреп тур. База-ла маңаа келген орта чыл. Эр хейлер, тыва чон черлеринде саңгаш эккелген болза, тыва мөгелерниң эр хей шыырак оолдарын эштип чоруур шак ындыг кижилер болза көвей-ле болза эки. Улаштыр база Таңды кожууннуң оралакчы даргазы Оюн Михаил Чамзыевич Таңдының мөгези Саганаев Херелге чүгүрүк аъттаныптар-дыр. Саганаев Херел, Таңдының шыырак мөгези. Саганаев Херел. Таңдының мөгези кайы? Бүгү чон билир, Тываның телерадиокомпаниязы «Тыва Шагаа 2011» деп хүрештиң «Кым шүглүр» деп акцияны болза чарлаан турган. Оон-даа дыка хөй кижилер болза телефон-биле-даа үн берип баглап турган. 54 үннү Седен Очур Кара-Сал алган, 54 үннү Кара-Сал Мерез алган, 156 үннү Пүрүш Сайын-Белек алган-дыр. Альберт Алдын-оол база Дамба-Доржу Наалай олар, Тыва телерадиокомпанияның ажылдакчылары, Сайын-Белек Пүрүшке эң хөй үннү берген дээш, чоннуң идегеп турары дээш, шак бо тускай шаңналды берип тур. Тыва телерадиокомпанияга база четтиргенивисти илередип каалыңар, шак мындыг акцияны кылып турар дээш, чоннуң база ынак шыырак мөгелерин бердип турар дээш. Саганаев Херел, Таңдының мөгези кайы? Ам аазаан аътты хол тутчуп каан, хоржок, туруп алза канчаар. Таңды кожууннуң чагыргазының даргазының оралакчызы кыстыртып, чей, арай деп аътты алыр болза эки-ле, Пүрүш. А Саганаев Херел кайы? База Тываның арзылаң мөгези Кара-Сал Седен Очур, Сүт-Хөл, Тываның начын мөгези Монгуш Ай-Делгер, Кызыл кожуун, база Тываның өвүрден шыырак өзер мөге Доржукай Октук, оларны шөлче чалап тур бис. Ынчангаш шөлче хүрежири-биле артып калган дөрт мөгелер канчаар таварышкан дээр болза, Кара-Сал Седен Очур, Сүт-Хөл, Тываның арзылаң мөгези, ооң онаанда аныяк мөге, Өвүрнүң төлээзи Доржукай Октук. Кара-Сал Седен Очур, Доржукай Оттук хүрежир баштай. Эрес. Чаңгыстап салыптар деп турар. Финалче. Кара-Сал Седен Очурну база шупту билир бис, бо 10 чылдың наадымындан шүглүп, Арзылаң-даа ытты чаалап алган мөгевис. Ооң онаанда болза бо маргылдаада болза ийи чараш арганы кылган деп база тускай шаңнал алды. Доржукай Оттук болза аныяк мөге-дир, Өвүрнүң төлээзи. Кара-Сал Седен Очур бөгүн болза база Арзылаң адының Наадым чемпиону Алдар Баткалан Меңгиш-Кырак бөлгениң бирээзи бо сөөлгү хүрештерде шүүп турар Күлүш Сайын-Белекти болза бөгүн октады. Ол база анаа бир бадытка болгаш чараш хүреш болган. Мөге сагыштар шилчеп туруңар, шилчеп туруңар. Артыңарда улустар бар боор. Сагаан-оол Херел канчап бугур хүрешкеже аът алып салдыр, анаа аът эвес-тир. Чүгүрүк аът, ол шей. Ол изиг бешти туткан соондан болган чугаа чаңгыс шудурук ханы ийи боор чан. Чаа, көрдүң бе, чүгүрүк аът келди ма. Ушкажыыр үндүр катап, таңдыга баарда. Чоннуң кичээнгейинге ийи эжик иелээ ажып турар, үлээрде болза ийи кижилер-биле талашпайн, улуг кижилеривис, чаш кижилеривисти бурунгаар эрттирип, бо туттарывысты хүндүлежип, ийи эжикти иелээ болза ажып турар. Аңаа болза шаңнал-мактал төндүр көргеш, туктуп адырыптар, оон соонда бээр болза эки. Черем чаар дилеп-дилеп турар бо судья кижилер мындан. Ниитизи-биле 192 мөге болур хүрешкен, арткан болза дөрт мөге болур болур. Кара-Сал Седен-Очур. Арзылаң мөге Кара-Сал Седен-Очур болду, ам чиик октады. Ынчангаш дараазында салырга Кара-Сал Эрес, Арзылаң мөге, Сүт-Хөл, ооң онаанда Тываның Начын мөгези Монгуш Айдемир. Хүрежири-биле Хевис кырынче чалап тур силер. Кара-Сал Эрес, Тываның Арзылаң мөгези, шөлче силерни чалап тур бис. Чаа, тыва чонум, хүреш база мадакталып орар чер ындыг. Мөге сакчы коёр. 37-лер. Ийе, мындан 2 секунд кыжы артырыпкан чаар, аргажок чыды. Арыг октап кааш, чараш болду деп ааш, дең деп турар судья коллегиязы. Чим арыш-даа болуп турар-ла, чалдыр ам. Көрдүг чедиг чеде херээ чок. Чаш катап салып каштан-ла арыг хүрештирип берди. Кайызын-даа кандыг дээр бором, оон шыырак оолдар-дыр. Арзылаң мөге, Начын мөге деп атты чедип каан соонда, Ол хевис кырында өөрүкчүлер чий аткаар, чайлап бериңер, чий най. Хевис кырын чайлап көрүңерем. Шөл ортузунче эккелиңер, мөгелерни шөл ортузунче. Чадамба Александр, тренер башкы, шөл ортузунче эккел-даа. Бодуң өөрүп турар өөрүштериң чүве, каш кончуг өөрүштериң. Ийе, база кандыг эртип турар, чедип турар, ам кончугаар чүве көрбестен-не шалыпкын ажылдаар деп бодап турар, ийе, база бодунуң тактиказын база ажыглап, ам кончуг дээр база манап турар ол. Чаа, судья коллегиязы кончуг деп тур, үениң эрткенин барымдаалааш. Содак-шудаан эрткеш, дөрт кончуже кириптиңер. Арай 11 минут хүрешкен болуп турар. Ошентен электронный-даа шак бар, телефоннарда кандыг-даа шак бар, секундомерден эгелээш. Судья база ону шиилеп муратташпас. Шөлче, шөлче, шөлче. Шөлче деп келген, чарама. Шөлче чугаалаштап көр, болуш, сен дыңнаар дейн. Оон силерниң спорт мастери дижем. Ол хевис хөй катап хүрешкен, билип-ле койза. Ал-ла, тыва хүреш чүү дээр бар ону? Дендир кончуг деп турар, филиалы ол кончуг салтып чыткан чүве. Дендир кончуг дээрге солагай кол иштинге турар. Ынчангаш содак-шудаан бүткеш, дендир кончуг деп турар. 132 мөгеден ам артып калган ам мөгелер болур бо, ооң октааны болза ам финалга хүрежир, шүүп-күжүүрже болза ам хүрежип кирер. 10 чылдың ам бо эрткен наадымның чемпиону Кара-Сал Седен-Очур бодунуң онаан чиигин октап алганда, азырланып алган маны орда. Кажык октаар, ол хол салгыжыпкан ону турган, хевис даштын болган. Мөге сагыштарывыс доозар турган дижир, көрүңер даан. Ийи талазында доозар турганыңар даан. Тудуш кымда? Айдемир Монгуш тудар болган. Ортузунче эккел, ортузунче. Мөге сагыш барбайн, чам чеде бердилер. Бажы чам чеде бердилер. Тудушту солуур. Тудушту оон солуур, чүге дээрге куртуп каарга, ону хол салгыштыр ам ажыглап шыдавайн барган деп санаар. Ынчангаштың ам өске мөге тудуп аар, бир эвес ам салыксыптар болза, аңаа хүреш эгелээр. Кадап каан дижир. Чаа. Түңнел ийи мөге болза, ийи Арзылаң, ийи Наадымның чемпионнары, ийи кара саргар болза артып алган. Бирээзи тос чылдың Наадымының, бирээзи 10 чылдың Наадымының ийи кылдың чемпионнары артып алган. Үш-дөртке артып калган ийи мөгени шаңнаар болза, Тыва хүреш федерациязының президентизи, Тываның Чазак Даргазының оралакчызы Дамба-Хуурак Анатолий Партизановични база аныяктар болгаш спорт яамызының сайыдының оралакчызы Можар Эстрад Николаевични чалап тур бис. Ынчангаш Кожукай Оттук, Монгуш Айдолдуну шаңнал алырынга шөлче чалап тур бис. Начинаем церемонию награждения сильнейших борцов, занимающих третье и четвёртое места. Приглашается судейский стол президента национальной борьбы хүреш, заместителя главы правительства Дамба-Хуурак Анатолий Партизанович и заместитель министра Министерства по делам молодёжи и спорта Маможап Борислав Николаевич. Ынчангаш Кожукай Оттук, Өвүр. Аныяк мөге, кайда бардың? Кожукай Оттук. Кожукай Оттук, шалыпкыны ма? Дүрген, дүрген, дүрген. Медаль, грамота и денежная премия. Ийе, кайызы-даа арзылаңнар, кайызы-даа Наадымның чемпионнары. Чаа, кай чедир хей-аът киирер, че, чогум, көстүр. Ийе! Кымның шыырагын көрүңер, келиптер, көрүңер. Эрткен чыл Шагаада Арзылаң Монгуш ам шүүген Кара-Сал биле дүжүлдешкен, Кара-Сал Седен-оолович үш-дөртке арткан болду. Сактып тур силер бе? 9-10 чылдың наадымнарындан ийи улай шүүген оолдар болду. Бирээзи бир чыл, бирээзи бир чыл. Бо хамык Монгуштар канчап барган, шаандан сес мөге артып каар, алдызы Монгуш боор чүве, ам Кара-Салдар туруп турда. Ынчангаш, хүндүлүг чонум, чеде шаңналды сөндүр көрүп турар дег боор, далашпайн. Бо хире чараш байырлалды. Аа, окта кайызын-даа кандыг бээр боор. Бо ийи Арзылаң оолу мөгелер болза, эрткен чылгы Шагаа хүрежинде база хүрешкен, Кара-Сал Эрес болза үжүүрлежип каан мөге-дир бо. Кара-Сал Седен-Очур болза дөрт мөге аразынче кирген эрткен чылгы Шагаа хүрежинге. Ынчангаш болза Кара-Сал Эрести бис билир бис, 2009 чылда болза Сүт-Хөлге болуп эрткен Наадымга болза шүүп каан. Кара-Сал Седен-Очур болза 2010 чылдың май 9 хүрежинде болза сес мөге аразынче кирген. 2010 чылдың болза Наадымынга шүүген. «Шагаада кым күштүүрүл» деп акция чоруп турган, Тыва телерадиокомпания чорудуп турган. Сарыг-Сектен Тивиш Вячеслав деп кижи Кара-Сал Эрес шүүр деп каан. Ондар Чодураа деп Сарыг-Сектен бир уруг Седен Очур шүүр дээр. Ам бо ийи мөге иелии артып калган туруп турар. Ам кайызы-даа шүүр чүве болза, олар ам январь 24-те бадыткап турган-дыр. Ынчангаштың ам Кара-Сал Эрес шүүр болза, Тивиш Вячеслав келгеш шаңналын алыр, Очур шүүр болза, Ондар Чодураа келгеш шаңналын алыр. Шаңнал тайжы, автомобиль тайжы эвес. Шаңналы мында бар чыдыр, тускай чедип келгеш ап аар. Ол болза ам Сарыг-Секти тамында. Төрелдери хей, боду алып алыр. Төрелдери чедип берген база канчаар сен. Ынчангаш бо «Кым шүүр» деп акцияга киришкен хөй үннер, бадылап турган хөй кижилерге болза Тыва телерадиокомпания четтиргенин илередип турар-дыр, ындыг идепкейлиг боору солун. Чон анаа олурбас, бир-ле чүвени чугаалаарга, ону болза сонуургал-биле бадылап, сонуургалдыг туруптарга болза, ол канчаар-даа аажок өөрүнчүг. Тыва хүрешке сонуургал улуг болуп турар чей чоннуң. Ылаңгыя бистиң ам тыва кадыннарывыс, херээжен чонувус болза тыва хүрешти дыка сайгарар. Кайы-даа күрүнеде хүрешти ынчаар сонуургаар чон чок. Моолда безин херээжен улусту кижи көрбес эвээш боор. Чаа, үе эрткенин барын баалааш, судьялар 4 хончу деп тур. Содак-шудаан эрткеш, 4 хончуже кириптиңер. Ынчангаш, хүндүлүг чонум, черле шаңналдарны бичии манап турар, көрүп, тура халчы бербейн, бичии олуруп көрүңер. Үнерде черле бот-боттарынга кичээнгейлиг, эжиктер болза, кончуг кызыы-ла болгай, билир силер. Ынчангаш ам бажың-магадыңарга оран-саваңарга барып, эки дыштанып, дүне болза Шагааны уткуп, даң хаяазында ажы-чемиңерниң дээжизин ам отка чалап, Кодан чылын база эки уткуур болза эки боор. Ынчангаштың, чонум, силерге черле аас-кежикти, каң кадыкшылды. Эмчи. Шагаа чемпиону деп атты бадыткап турар-дыр. Ынчангаштың Кара-Сал Седен-оолович Тываның төлептиг арзылаң мөгези черле бөгүн көрдүвүс. Шаңналдарны көрүп көрүңер, чонум. Ынчангаш шаңналдар сөөлүнде Тыва Республиканың Дээди Хурал парламентиниң даргазы Хавак Аман Тимурович база Тыва Республиканың Дазаан даргазы Шолбан Валерьевич Кара-оолович бээр шаңнал төстерге чедип келгенин чалап тур бис. Чонум, харап көрүңер. Бичии шаңнал төстерин ап кааңар. Ол черде арзылаңның эң чараш кезээ-дир. Шаңнал төстерин ап кааңар, чонум. Кара-Сал Седен-оолович. Чараш, Кара-Сал Эрес, Кара-Сал Седен-оолович, шаңнал алырга бээр чедип келгенин дилеп тур бис, дуңмаларым. Бээр чедип келиңер, судья столунче. Чонум, эң кол шаңналдыг кезээн көрүп тур бис. Ынчангаш 2011 чылдың Шагаазы, Кодан чылын уткуп турар Шагаада 132 мөгеден шүүрлешкен Кара-Сал Эрести Тываның Дээди Хуралының парламентиниң даргазы Хавак Аман Тимурович шаңналды тудуп тур. Эр хей, дуңмаларым. База хоорай чылын уткаан Шагааның кунган чемпиону. Арзылаң мөге Кара-Сал Седен Очурга Тыва Республиканың Чазак даргазы Шөген-Нээжи Кара-оолович Ханган тудуп тур. Ынчангаш сени чуукка турган, сени база чалап тур бис. Тыттырар, фотографтар кайы? Ийи чалалга силерге микрофон. Чалалга байыр чедирер боор. Чаа, чонувус үнүп турда-даа болза ажырбас. Шагаа бүдүзүнде бо ындыг чараш хүрешти көргүскен спортсменнеривиске, дуңмаларывыска болза изиг байырны чедирбишаан, ол-ла чогунда чонувуска, силерге Шагааның бүдүзүнде чүгле эки амыр-мендини күзевишаан, ам бистиң эрттирер ужурлуг киржир эр хиндиктиг кижилерниң болза бо Шагааны шын уткуп аарының болза эрттирер кончуг сан салыры, ооң соонда болза чолукшуурувус болза эртен улуг кижилерни хүндүткел көргүзеривис болза чедип турар. Ынчангаш силерге, бүдүн чонум, чүгле эки күзевишаан, Шагаа хүнүнде чүгле ынакшылды, бо дуңмаларым ышкаш мындыг бедик шыырак бооруңарны болза күзеп тур мен. А силерге болза бир солун чүве чугаалап каайн. Бо чыл, Хойгун чылында хүреживистиң болза сайзыралы база эң-не улуг болза маргылдааны болза маңаа хүлээп аар бис. Аңаа болза көшкүн чоннарның, өгде чурттап чоруур көшкүн чоннарның болза хүрежиниң фестивалын эрттирер бис. Аңаа болза Моолдан, Иштики Моолдан, Кыдаттың, ооң соонда болза Бурятияның, Хакасияның, Даг Алтайның болза спортсменнери хүрешке болза маңаа улуг фестиваль эртер. 90 чыл ою болуп турар, Тыва күрүневистиң болза 90 чыл оюнда ол дээрге-ле улуг болза черле праздник, байырлал болур боор. Ынчангаш силерге, бо дуңмаларымга-даа болза, бо хүн тиилеп алган дуңмаларымга эки белеткеним, аңаа болза тиилелгеге силерни болза күзээр мен. Эр-иелер, ол-ла хевээр турар-ла. Итак, на этом абсолютный чемпионат, посвящённого Шагаа 2011, считается закрытым.